Kamu masih suka nahan-nahan batuk? Jangan ya Dea, jangan. Suara batuk kamu masih menggelegar kayak suara geledek. Jangan ya Dea, jangan. Kamu masih suka ribet ketika minum obat batuk. Jangan ya Dea, jangan. Nih, kenalin obat batuk dengan kemasan spray sangat simpel dibawa dan digunakan dimanapun. Komposisinya merupakan kombinasi bahan-bahan herbal pilihan, sudah tersertifikasi BPOM dan halal. Ipipros, obat batuk yang praktis dan juga efektif atasi keluhan batuk.